Background music-o ɲiŋ, n faa a piyaata nuŋ jee le baŋ. Wo kamma la m be headline-olu karaŋ kaŋ waatoo miŋ na, si naata a piyaata jee to, woto m be ali apologize la woto la, but niŋ a maŋ feŋ ke jee fanaŋ, problem te a la. Ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na. Meŋ be ɲaatiliŋo la, meŋ be dendiŋ, meŋ taata fo moo luulu meŋ i banta desert-o ɲiŋ kono le, meŋ i lafita cross la ka taa Europe bankoo kaŋ, i be stranding Agadez, daameŋ kabiriŋ Tunis, problemoo sotota jee to, i ye wo moolu meŋ bayi i la bankoolu kaŋ, i naata naa Algeria border ɲiŋ to ka naa Agadez niŋ Niger teema. Ɲiŋ meŋ be stranding jee to, konkoo niŋ mindoo, aniŋ kandoo, aniŋ foɲoto jawoo jawoo, a ye a tinna fo moo luulu, meŋ be ko Gambia diŋolu, fondinkewolu meŋ maŋ naa muɲa noo, fo i miŋ jiyo dooyaata jee to. So, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ, ŋa details domandiŋ, komi safeerilaa ye meŋ safee, meŋ be ko Umar Ba Standard Newspaper, meŋ taata fo Gambia diŋ luulu, reportoo ye a yitandi ko Agadez, i faata wo le to Niger bankoo ɲiŋ kaŋ due to a lack of food, komi domori sotobaliyaa aniŋ jiyo ɲiŋ, aniŋ foɲoto jawoo jawoo, meŋ tarata desert-o ɲiŋ kono jee. Standard ɲiŋ kumakaŋo meŋ ye a fo i ye teŋ, a kumakaŋ ne mu kunuŋ, duŋ a tooɲaata le. Niŋ i naata a jiibee ko ɲiŋ Gambia diŋ luuloo teŋ mennu, niŋ i ye a jiibee ko several Gambian, a keta Gambia diŋ jamaa le be jee, ɲiŋ bota wo le kono daameŋ, i ye i bayi nuŋ dinkiraa to daameŋ be ko Tunisia bankoo kaŋ ka taa Algeria la border to, i naata naa ka taa Niger ɲiŋ ye i soto wo le to i be siiriŋ daameŋ. A ko ate reporter ɲiŋ meŋ kumakaŋo ti Standard la, a ye ɲiŋ tooɲaayandi ko Gambia diŋolu teŋ mennu be ko migrantolu mennu ka wudayi ka taa wanti bankoolu kaŋ. Seriously, m be temboo meŋ to, i be bataariŋ baake wo dinkiraa ɲiŋ to jee le. Kono i ye a jiibee just this past days ɲiŋ luŋolu meŋ tambita teŋ Gambia diŋ luulu, fondinkewolu teŋ mennu faata wo desert-o kono jee to, and were buried in the desert, nduŋ i ye i baadee wo keɲo buutoo ɲiŋ kono jee le to. Meŋ be ko Cekuta Dabo, wo fanaŋ be wo moolu le kono meŋ i be a fo kaŋ teŋ wo migrantolu teŋ. Cekuta Dabo, a migrant in Niger, said, ate le ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ fo, ate be wo moolu kono jee le. He revealed that a ye meŋ bondi kumakaŋolu kono, wo lem several other Gambians, Gambia diŋ jamaalu be jee, migrantolu teŋ, are extremely sick, i be temboo meŋ to, i be kuranta le, because muŋ ne mu, konkoo niŋ mindoo niŋ bataa, a ka labaŋ hadamadiŋo muna le doroŋ, kuraŋ jawoo jawoo, kuraŋ jawoo jawoo, aniŋ kuubaliyaa, wo le be i fee ɲoo la jee to, saayiŋ m be temboo meŋ to, suuloo be i la kuwo to baake with no proper medical attention, komi m be temboo meŋ to, ŋa a loŋ NGO-lu meŋ faŋo ka i maakoyi, i maŋ naa puru ka a je ko i se topatoo noo ɲaa la meŋ be ko booroolu niŋ topatooroo la meŋ se beteyaa baake i be daameŋ to teŋ. A ko, we don't have enough food, i maŋ domoroo soto meŋ a se i sii noo aniŋ jiyo, aniŋ fanaŋ niŋ i naata a jiibee, weather condition jee, alhawaa be jee ɲaameŋ, a maŋ beteyaa muumee ke, jee alhawaa ɲiŋ foɲotoo niŋ kuu koteŋolu la, a be koleyaariŋ baake i fee jee le wuloo kono jee to. Desert-o to, a ko there is a lot of pollution. Kankaŋo m bata a fo la ɲaameŋ, desert-o buka bayi, wo be wuli kaŋ ne waati waati, tumoo doo be faŋ, i buka a loŋ faŋ, hadamadiŋo faŋ, alhaaloo be ɲaameŋ niŋ kankaŋo jurumita i kaŋ. A ko we are really suffering here, a ko i be bataa kaŋ jee to. If you go to the hospital, niŋ i taata lepitaanoo to, they give you the same medicine, i ka boori siifaa kiliŋo doroŋ ne all time, waati wo waati, a ye meŋ dante. Mane fanaŋ naata naa a ye meŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko majority of them were part of the group, komi ɲiŋ group-o ɲiŋ kono, ɲiŋ migrantolu ti meŋ ye i bayi naŋ ka bo naŋ dinkiraa meŋ be ko Tunis bankoo ɲiŋ kaŋ. Ka continue hani bii a ko itolu kono, niŋ i ye a jiibee Gambia diŋolu meŋ driven from Tunisia, i ye meŋ bayi naŋ Tunis, i naata naa i fayi wo dinkiraa ɲiŋ to, Algeria la border ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ then to the Niger, ka taa Niger la border ɲiŋ to, a ko i be kumandiroo ke kaŋ niŋ i naata mansakundaa la, aniŋ Gambiyanolu la teŋ puru si naa i si bondi noo jee ɲaameŋ ka meŋ na evacuate us from this place puru si naa i si kanjuunoo laata ɲaameŋ, i be meŋ kaniŋ kaŋ Gambia diŋolu niŋ mansakundaa la. Naata naa i ye meŋ fo a ko other countries, banku doolu, rapidly wolu tariyaata le i be i la moolu taa i be i bondi kaŋ wo dinkiraa ɲiŋ to a ko bari niŋ i ye a jiibee Gambia la process is too slow. Gambia taa ɲiŋ nafaa baata le, muŋ ne wo saabu muŋ na banku kataŋolu be i la moolu bondi kaŋ kata bake, Gambia taa wo be naafariŋ. A ko we need help because this place is a death trap. Jee mu dulaa le ti daameŋ, i ka tara i faŋ jee dulaa le to daameŋ i buka bo noo jee to meŋ be ko saayaa doroŋ wo le ka i tara jee i be marandiŋ jee to. In early July, ko July foloo ɲiŋ kono, Human Rights Watch, wolu mennu be looriŋ hadamadiŋyaa kuwo ka a jiibee duniyaa kono, i ye tuumiroo laa Tunis bankoo kaŋ ko ɲiŋ moolu mennu ye bayita ɲiŋ moo keme kemoolu la niŋ i naata ka meŋ na Sub-Saharan moo fiŋolu mennu bota Nawo maafaŋo la Afrikanolu teŋ, i deesaata wo ɲiŋ kono, wo keɲe fuutaa kono jee to. Areas near the Libya, comme Libya dandaŋo ɲiŋ na i la border ɲiŋ to, following violence, wo tumoo maakaŋo keta against migrant, comme niŋ migrantolu in the city of Sfax, comme saatoo ɲiŋ a keta daameŋ. Ɲiŋ Gambia, i ko Gambia mansakundaa responded to the development, naata ɲiŋ kuwo je le, i ye a respond, comme i ye a topatoo ɲaa la, meŋ be ko ɲiŋ yiriwaa meŋ sotota ɲiŋ kuwolu la karoo la, with the immediate repatriation, wo waatoo ɲiŋ na, i ye moo 87 i ye wolu repatriate Gambia doŋ ka i bondi Tunisia and Libya, comme kabiriŋ kuwo foloo ɲiŋ keta. The Standard contacted the Ministry of Foreign Affairs, i taata naa kumandiroo ke ministry bundaa meŋ marata bantala kuwolu la aniŋ Gambia diŋo meŋ be siiriŋ bantala, daameŋ, the director of diaspora meŋ be siiriŋ bantala kuwolu kunna, Musa Kamara, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ to they are aware, i ye ɲiŋ kuwo kalamuta le, ɲiŋ case ɲiŋ meŋ be ko Gambia diŋolu migrantolu mennu be Niger aniŋ fanaŋ kacaa meŋ sotota, kacaa data le puru muŋ na doroŋ ɲiŋ, i niŋ NGO meŋ be ko IOM, wo lemu International Organization for Migration, wolu puru si siloo sooneyandi noo ɲaameŋ, ɲiŋ moolu be repatriate la ɲaameŋ. Kamara ye ɲiŋ tooɲaandi ko that the migrants mennu bota Gambia be taa kaŋ dulaa koteŋolu to, ka a fo i ye migrantolu were from, ɲinnu bota naŋ Tunisia bankoo kaŋ ne, aniŋ their movement to Niger, ka taa Niger was facilitated, comme i ye a soonandi ɲaadii, jumaalu ye a soonandi, wo lemu mansakundaa with support. Jumaalu ye i maakoyi ɲiŋ mennu be siiriŋ kunna jee de ka, duniyaa bee kunna ɲiŋ immigrantolu la kuwo kono, migrantolu la kuwo kono, who are airlifted, mennu ye taa plane la jee to, them out of Tunisia, wolu le ye i bondi Tunisia bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko we have instructed, i ye kaŋo dii niŋ i naata embassy la meŋ be Abuja, Nigeria, wo le be sutiyaariŋ Niger la to deploy puru a si naa, i ka a fo meŋ na ko migration focal person, meŋ be tara i la kuwo kunna jee to, meŋ si ka diyaamu i la kuwo la Niger aniŋ fanaŋ meet the migrant, a si futa ɲiŋ moolu la mennu be siiriŋ jee to, and the IOM, ɲiŋ kafoo meŋ be ko IOM la ɲaatonkoolu teŋ, puru si siloo sooneyandi noo ɲaameŋ ɲiŋ moolu la naa be ke la ɲaameŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye meŋ dantee Musa Kamara. Naata naa tenta a ye meŋ fo a ko mansakundaa be kalamutiroo ke kaŋ ne ko that the migrants, wo lemu ɲiŋ moolu mennu taata ɲiŋ dulaa to teŋ mennu bota bankoo kaŋ, are inpatient, comme moolu le mu ti, i buka i muɲa, niŋ i ye a jiibee conditiono be ɲaameŋ, i buka a muɲa noo, they are in, comme itolu faŋo be meŋ kono, but the political situation may also increase. Niŋ i ye a jiibee, ko fanaŋ, a si ke noo Niger wo maafaŋo ɲiŋ na politikoo be temboo meŋ to a si lafaa noo le, wo fanaŋ ye a tinna wo ye jaakali baa ke le, and even their families, itolu faŋo baadiŋolu teŋ, as well as it has become a priority. Ɲiŋ keta kuwolu ti a ɲanta ke la kuwolu kuŋolu ti, a naata ke kuwolu ti meŋ be ko priority, comme kuwolu kumaata ɲaameŋ, a ɲanta foloo la ɲaameŋ. He appeal, a naata naa daantiroo ke la moolu ye mennu be ko the migrants, ɲiŋ mennu be siiriŋ dulaa to, puru i si naa je ko i si muɲa noo, i si muɲa, wo lemu ka exercise patience soto, aniŋ fanaŋ allow government puru i ye muɲa, puru i ye mansakundaa bula, a si naa siloo sooneyandi i ye ɲaameŋ i be muruŋ na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Kamara ye meŋ fo a ko, he could not confirm, a ko a te taa tooɲaandi noo la ko reportoo ye meŋ fo teŋ ɲiŋ moolu mennu faata ko bari, ministry bundaa will find out, i be jiibeeroo ke la ɲiŋ kuwo ɲiŋ na le, ka a loŋ fo tooɲaa lemu fo tooɲaa ɲiŋ te comme meŋ be kuwo kaŋ teŋ. Hani bii ŋa continue kibaaroolu la, comme ŋa taa saayiŋ meŋ mu kibaari doo ti ɲiŋ na koto la, wo lemu luŋo meŋ ko i ɲanta ka luŋo buuɲaa, luŋo ɲiŋ ka je ko dookuu dulaa to puru ka Musoolu mennu be ko baalu, i si diŋolu susundi kari 6 wuccoo kono, mennu be dookuwo la, i naata naa wuluu. Umu ye bo jaŋ ne ɲiŋ safee dinkiraa meŋ be ko National Nutrition Agency ka i kumandi ɲaameŋ, i be domoroo kuwo kunna meŋ be ko n ka baluu meŋ na domori kendoo ɲiŋ, mansakundaa la wo karoo, saayiŋ wolu fanaŋ kunuŋ ye luŋo juura, luŋo meŋ be ko, duniyaa bee ka meŋ juura, i ka a fo meŋ na susundiroo luŋo ɲiŋ, Week with Call for Workplace, puru ka kumandiroo ke dookuu dulaalu la, i si naa, i ka a fo meŋ na breastfeeding facility siloo soneyandi, meŋ be ko susundiroo waatoo ɲiŋ na dookuu dulaa ɲiŋ to, mothers ɲinnu ye, wo le mu baalu teŋ. Taking care from their team, komeŋ i la dinkiraa ɲiŋ, komeŋ meŋ si naa topotooroo ke kuwo la, meŋ si a tinna ko ɲiŋ domorindiroo meŋ ka ke, ka a fo teŋ wo le mu susundiroo. Making a difference, a ka, puru a si naa difference soto, si difference ke noo for working parents, komeŋ moolu meŋ, alifaalu meŋ be dookuwo la. The celebration, wo le mu ɲiŋ luŋo meŋ ye a kumandi teŋ, ye a kumandi wo dayiloo kaŋ puru i si naa je ko ɲiŋ parentolu fanaŋ, i si naa je ko dookuu dulaalu si luŋo soto, waatoo soto puru ka i diŋolu susu noo ɲaameŋ. Ɲiŋ juuraroo ɲiŋ a be cikandiroo ke kaŋ meŋ na, wo le mu kalamutandiro la kuwo le kaŋ meŋ na, niŋ i naata kuwolu la kummayaa la of exclusive breastfeeding, komeŋ ɲiŋ ɲanta ke la feŋ ne ti, a doroŋ a ye soto. Doroŋ a ye soto, i ka meŋ na ka susundiroo ke teŋ, breastfeeding the baby, wala ka deenaanoo susundi with just breast milk, komeŋ a dooyaata ɲaa wo ɲaa, sunji noonoo, baa la sunji noonoo, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, ka deenaanoo susundi wo la kari 6 wuccoo kono, moo maŋ ɲaŋ na ka manki wo la for the health, wo le mu jaata kendeyaa niŋ kuu koteŋolu la being birth infant, komeŋ dindiŋo meŋ wuluuta faŋo, a si wo nafaa le, aduŋ a si baa fanaŋ nafaa noo le, ɲiŋ breastfeeding foloo ɲiŋ. Be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na beŋo dulaa ɲiŋ to, moo meŋ be ko Malang N. Fatty, ate le mu ɲaatonkoo, noomalankoo ti ɲiŋ dulaa to, i ka a fo daameŋ ko Nana, a ye meŋ danteyaa ko in order to achieve, puru n si sotondiroo ke noo meŋ na ɲiŋ kumakaŋo meŋ be a fo kaŋ aforementioned objective, komeŋ i lafita meŋ na teŋ mansakundaa la karoo la, policyolu, feeroolu niŋ simpaalu meŋ be laariŋ lawmakersolu teŋ. N si a fo doroŋ policy makersolu mennu ka feeroolu niŋ kuu koteŋolu taamandiri ɲaalu mennu ke dedaa, aniŋ kaŋ fanaŋ dinkiraalu meŋ be ko communities aniŋ alifaalu teŋ should raise awareness puru i si naa je ka kalamutandiroo ke i la ko, aniŋ fanaŋ ka ɲiŋ kuwo kankulaa fo breastfeeding, wo le mu ka susundiroo la keeɲaa la, aniŋ fanaŋ ka meŋ na friendly workplace puru i si naa kafuɲooyaa kono, i si dinkiraa ɲiŋ to dookuu dulaalu to, i si dinkiraa soto noo, wo waatoo soto noo puru jee to, ka a fo meŋ na ko through various media engagement puru i si wo taa kuwo kankulaa noo ɲaameŋ, puru wo si soto noo ɲiŋ dookuu dulaalu to, wo le mu breastfeeding, wo le mu susundiroo waatoo dookuu dulaa ɲiŋ to puru deenaani kutoo ɲiŋ. Parentolu mennu be dookuwo la niŋ i wuluuta. He added that, a naata naa meŋ lafaa kumoo ɲiŋ kaŋ, a ko ɲiŋ luŋo meŋ ka a fo ko susundiroo luŋo, a ko week initiative, komeŋ lookuŋo ɲiŋ ye a dati, was ka meŋ na conceptualized by the, komeŋ miiroo la kuwo la ka a je ko a dayiloo meŋ faŋo ye a saabu by the World Alliance, komeŋ meŋ kafuta ɲoo ma duniyaa kono ɲiŋ breastfeeding action o ɲiŋ ka a kumandi ɲaameŋ WABA, the World Health Organization, aniŋ fanaŋ WHO meŋ be kafoo meŋ be siiriŋ jaata kendeyaa kunna duniyaa bee kono, aniŋ UNICEF meŋ be dindiŋolu la kuwo kunna, i la hamoo meŋ doroŋ ka cikandiroo ke feŋ na i ka meŋ na optimal infant wala dindiŋolu la karoo la aniŋ young children, dindiŋolu fondinkewolu niŋ deenaanoolu la karoo la, feeding, especially exclusive breastfeeding, sako niŋ i naata susundiroo faŋo meŋ a daa maŋ ɲaŋ na ka bo kuwolu kono for the 6 months wala ɲiŋ kari 6 meŋ ka a fo teŋ dindiŋo la baluwo ɲiŋ kono for various health benefits. A si naa ke kuu jamaa ti meŋ si naa ke tonoo ti niŋ i naata deenaanoo ɲiŋ aniŋ baa faŋo as such. Providing critical nutrition, especially in early years of the life. Komeŋ doroŋ, ka naa ka domori kendoo sotondi deenaanoo ɲiŋ a la saŋ foloo ɲiŋ kono, protecting ko, wo be feŋ ne doroŋ ka dindiŋo tankandi niŋ i naata i ka meŋ na ɲiŋ kuuraŋolu mennu ka dindiŋolu faa teŋ, aniŋ fanaŋ likely i ka meŋ ye ko pneumonia, aniŋ fanaŋ meŋ ka talaaroo ke kuwolu le ka meŋ na food insecurity and ka talaaroo ke feŋ na domoroolu mennu maŋ beteyaa, bari deenaanoo ɲiŋ niŋ i ka a susundi m maŋ a miira domori kalantaŋolu mennu si naa bo naŋ banta ka i dii a la, mennu si naa kuu koto samba a ye naŋ, wo a be tankandiroo ke la, wo fanaŋ a be naa bo talaa la i ka meŋ na the growth and development niŋ i naata a jiibee. Ka continue Sanjal Tarawali, ɲiŋ mu ɲaatonkoo noomalankoolu director mu ɲiŋ dulaa to meŋ be ko na health, meŋ ka moolu karandi jaata kendeyaa la karoo la wo promotion o ɲiŋ to. A ye meŋ fo wo la ko ɲiŋ Breast milk, wo lemu sunji nono, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, ate lemu domori foloo ti, not only for human, a maŋ ke hadamadiŋolu dammaa doroŋ ti, hani daafeŋolu, wolu bee faŋo, a bee ka foloo muŋ ne la, suusuwo, ɲiŋ sunji nono i bee ka baluwo foloo wo le la, woto feŋ ne ɲiŋ ti a kummaayaata baake baluwo ɲiŋ to. N naata naa meŋ fo, comme ŋa meŋ tara, i ka meŋ na traditionally, musoolu la karoo la ko have been providing, i ka muŋ ne dii, wo lemu ɲiŋ sunji nono teŋ, i la dindiŋolu la, ŋa wo le tara domoroo foloo meŋ i ka a dii dindiŋolu la, musoolu la, ko ŋa wo le tara ko bari exclusive breast feeding in the first 6 months. A ko niŋ i naata meŋ faŋo maŋ ɲaŋ na ka manke, wo lemu ɲiŋ kari 6 foloo meŋ dindiŋo ɲanta ka suusu, ko has been a challenge. A naata naa ke koleyaa kuwo le ti because moo doolu faŋo saayiŋ wolu buka paree suusundoo la, i ka meŋ ne bibiraŋo, bibiraŋo doroŋ. Kaatu ko niŋ i ye a jiibee a ko, kuu kiliŋ doroŋ ne ka a saabu doolu i buka laa sunji nono foloo ɲiŋ na, doolu ka a fo a buka beteyaa. Bari scientistolu naata naa kisikisiroo ke, doctorolu teŋ, i ye a je ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, sunji nono foloo ɲiŋ a la kulooroo be ɲaameŋ, wo kulooroo ɲiŋ, wo lemu hadamadiŋo faŋo la security ti, ate le ka hadamadiŋo deenaanoo, ate le ka kuu jamaa nafaa a ye, a jaata kendeyaa niŋ kuu jamaa, aniŋ ka tanka kuu jamaa la, sako baa faŋo meŋ a ka a bondi, a ka a dii a la, sunji nono foloo kummaayaata baake, a la kola kana tinna, a la kulooroo kana tinna ka a fo a maŋ beteyaa, n kana a dii dindiŋo la. Comme wo concept meŋ be n bulu, ŋa wo landi ka meŋ na, bari feŋ ne mu, i buka tara laariŋ a la, niŋ i naata a jiibee puru ka wo dii dindiŋolu la sunji nono foloo. Bari through scientific kisikisiroo meŋ keta, doctorolu mennu ye kisikisiroo ke, scientistolu teŋ, i ye a je ko wo kulooroo ɲiŋ, wo lemu feŋ ti meŋ a nafaa warata deenaanoo la karoo la, i kana naa hakkili wisiwaasoo soto wo la, i ye a dii diŋolu la, the moment i wuluuta doroŋ, i ye a dii diŋolu la. Jaŋ saayiŋ tubaaboolu faŋo, i be wuluu la doroŋ, i be diŋo sika la, i be a laa la i sisoo kaŋ puru a si sunji nooroo taa noo ɲaameŋ a ye suusu. I think a ko they did not understand. Ɲiŋ mu meŋ ti doroŋ, a ko jaŋ, i maŋ a kalamuta baake meŋ be ko ɲiŋ na kummaayaa meŋ be ko ɲiŋ kulooroo meŋ be ko ceecewo, meŋ a ka bo sunjoo kono foloo ke, niŋ i naata i ka meŋ na consider it to be harmful, comme itolu ka meŋ na muta doroŋ, a be ke la feŋ ne ti, a si naa mantaroo ke dindiŋo ɲiŋ ye, a maŋ beteyaa, bari a ko wo nte. Meŋ ye kisikisiroo ke has been conducted, comme i ye meŋ taamandi, niŋ i ye a jiibee, meŋ yitandita jee to, comme itolu ye meŋ soto, ka meŋ na proving that ate, kisikisiroo meŋ yitandi ɲiŋ ceecewo ɲiŋ is in fact good. Comme feŋ ne mu a be beteyaariŋ ne, duŋ a beteyaata fanaŋ ka i munafaŋ le ka meŋ na ka a domo. Wala consumption o teŋ dindiŋolu ɲanta ka a consume, ka a miŋ. Ko we are happy that, ko i kontaanita niŋ i ye a jiibee that parents are feeding their kids. Comme saayiŋ, musu jamaa be jee niŋ i wuluuta i ka i diŋolu taa ka i domorindi muŋ ne la sunji nono, a ye miŋ dante. Musoo meŋ i ka a fo a ye ko Mariama Lamarana Jallow, ate mu accountant ti, ate be dookuwo la ɲiŋ dinkiraa faŋo to Nana, meŋ be ɲiŋ kuwo kunna ɲiŋ nutrition dulaa ɲiŋ to, a ko ate fanaŋ be temboo meŋ to a be a diŋo suusundi kaŋ ne. A naata naa kumandiroo ke baalu bee la ko exclusive, i si naa je ko ka waatoo soto i si diŋolu taa ka i suusundi ɲaameŋ for the first complete 6 months, comme ɲiŋ kari 6 foloo meŋ i la baluwo foloota daameŋ to, a ye yaamari wo to, a be kumandi kaŋ wo to le. So, Mariama, i ɲiŋ ne fo i ye, ate be National Nutrition Agency le. So, n baadiŋolu, ŋa continue, ŋa taa saayiŋ teŋ, daameŋ be ko Seydi Mati Jaw ɲolu ye kumakaŋo meŋ fo, Naajala kuwo to, kudetaa meŋ keta jee to. Ɲiŋ kee fuloo meŋ be ko Seydi Mati Jaw aniŋ Amat Jeng. Comme Standard ye meŋ safee ko, i ye meŋ safee i ye a kii Standard, i ko ɲinnu mu moolu le ti, human rights activist le mu ti. Itolu ka loo hadamadiŋolu la ɲantoo, i ka wo le kele, aniŋ fanaŋ political comment, i ka diyaamu politikoo fanaŋ na baake le, Seydi Mati Jaw aniŋ Amat Jeng. Ɲinnu i naata naa itolu la opinion dii ko niŋ i ye a jiibee, niŋ a tara proper measures sinfaalu maŋ taa meŋ beteyaata puru muŋ na doroŋ ɲiŋ kudetaa meŋ keta Naaja teŋ, ɲiŋ be ke la feŋ ne ti, a te ke la labaŋo ti na Afrika banku kulukuloo, sorry, Afrika tilijii banku kulukuloo ɲiŋ kaŋ meŋ be ko ka taa fo sanji jelu ɲaato, comme sanji 7 ɲaato, because 2023 up to 2033, n si a fo ko wo mu feŋ ne ti sanji jamaa ɲaato, a ko hani bii 2030, Ɲiŋ be futa la wo to le, coup d'État ɲiŋ te baŋ na. So ka continuer, niŋ i naata a jiibee, a ko niŋ a je la ɲiŋ coup d'État ye kole samba naŋ, i ka a fo meŋ na ko, coup d'État meŋ bee ka ke n na maafaŋo ɲiŋ na, ɲiŋ saŋolu meŋ bee tambita de, ɲiŋ ne mu coup d'État 41ñaŋo ti. Niŋ i ye a jiibee in just 13 years, sanji 13 wuccoo kono, coup d'État 41. With 4 years, sanji 4 ɲiŋ kono, n na Afrika tilijii ɲiŋ, niŋ i ye a jiibee n na Sahel maafaŋo ɲiŋ na, wo le santeŋ Maliɲolu maafaŋo la ka taa Niger, deesaatoo maafaŋo la, wo te jannoo ɲiŋ to have witnessed, saayiŋ m be temboo meŋ to, coup d'État luulu meŋ i succeed-ta le, saayiŋ soojaroolu le be siiriŋ wo bankoolu kaŋ, aniŋ coup d'État fula fail-ta wo maafaŋo ɲiŋ. I ko niŋ i ye a jiibee, niŋ a je la ɲiŋ coup d'État meŋ keta teŋ, hawo be caught many people off guard, komeŋ a tinna saayiŋ moo jamaa, i ye a je ko saayiŋ tankoo maŋ tara ɲiŋ dulaa to koteke. Ka continuer hani bii, ko military intervention o, niŋ i naata ka taa ka soojaroolu kii ɲiŋ dulaa to, in politikoo la karoo la, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti almost everywhere, ɲiŋ be daa wo daa la ko is motivated by the dissatisfaction. Military intervention o puru ka duŋ politikoo kono, wo le mu soojaroolu la coup d'État teŋ, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti a be dulaa bee le to, muŋ ne ka wo saabu, wo le mu moolu la kontaanabaliyaa la, i ka meŋ na the people with the status quo, komeŋ ɲiŋ kuu kiliŋolu mennu ka tara murumuru n na bankoolu kaŋ teŋ, wo le mu niŋ mennu siita waati waati i ka lafi itolu dammaa ye tu maraloo la, waati waati i be constitution niŋ kuwolu faliŋ na teŋ, aniŋ i buka soŋ ka bankoo la kodoo dundi dinkiraalu to meŋ ɲanta ka dundi jee de, wo le mu status quo dammaalu la haajoo doroŋ, wo kuu kiliŋo meŋ be jee to, aadoo meŋ be i bulu, wo le ye a tinna ko soojaroolu ka naa ɲiŋ kuu siifaa. A ko koolaa la, niŋ i ye a jiibee, a ko it is no surprise, ɲiŋ maŋ ke jaakali ti, wo teremakoo ti ko that many of the youths, wala fondinkee jamaa be Mali, Niger, aniŋ Burkina Faso, komeŋ niŋ i naata a jiibee, replacement of the status quo, puru ka falindiroo ke ɲiŋ kuu kiliŋo be mutariŋ ɲaatonkoolu la mennu be na wo maafaŋo la teŋ. Ko niŋ i ye a jiibee the youth, fondinkewolu ye a je le ko coup d'État as the promise of victory, komeŋ wo le feŋ ne mu laahidoo puru naa i lafita meŋ na i si a overcome noo, i si a soto noo ɲaameŋ meŋ be ko they are downtrodden state, komeŋ ɲiŋ dinkiraalu meŋ, kuwolu meŋ maŋ daŋ noo hani saayiŋ. Wo le mu doroŋ ɲiŋ coup d'État la kuwo la, a wo kuwolu meŋ saafoto mansakundaalu be meŋ ke kaŋ, a maŋ daŋ noo niŋ i ye a jiibee. A ko and as an opportunity, komeŋ itolu ye a muta coup d'État le ka wolu dandi noo ɲaameŋ, waati wo waati kuwolu meŋ i be a ke kaŋ banku diŋolu la jee to, aniŋ fanaŋ as an opportunity ka a je ko tumoo la meŋ bi naa naa yitantoo ke le feŋ ne ka meŋ na buuɲaa la karoo la i la bankoolu la, puru muŋ na doroŋ bankoo faŋo la sovereignty, komeŋ ka a je ko saayiŋ, bankoo, i si a je ko itolu le taa mu, ka a yitandi noo ko itolu le faŋo marata i la bankoo ma, particularly sako faŋ faŋ niŋ i naata i ka meŋ na their relationship with colonial power, sako i niŋ bantalankoolu mennu ye maraloo ke jee to, ɲiŋ tubaaboolu teŋ, komeŋ niŋ wolu teema la, si yitandiroo ke noo wolu la ko i la sovereignty, komeŋ i la bankoo buuɲaa ɲiŋ kono. The military understand the short term consequences of coup. Ko soojaroolu ye a loŋ ne, meŋ faŋo mu, bantooroo meŋ ka soto, a buka jamfa baake, bari niŋ coup d'État keta bankoo baŋ kaŋ, bankoo jamaa ka i koo dii la, i ye wo loŋ ne, i be a kalamuta kaŋ ne. Bari niŋ i ye a jiibee, more importantly, meŋ kummaayaata baake ko wo le it understand ka a loŋ ko that it does not need to repress its way to acceptance by the population. Komeŋ doroŋ kana naa kuu ke puru doroŋ moolu jamaa ye meŋ sonta meŋ na. A ko as was the case in the 90s, komeŋ sako meŋ keta nuŋ 90s, n si a fo doroŋ 1980s aniŋ 1990, wo koolaa la niŋ i naata a jiibee a ko the military is less encumbered by toothless regional and international bodies, komeŋ ɲiŋ keta feŋ ne ti meŋ, wuloo meŋ a maŋ ɲiŋo soto, moo si a fo ɲaama, aniŋ international bodies meŋ be maafaŋo ɲiŋ na, n si a fo duniyaa kono, i maŋ kuu soto noo ka ɲiŋ kuwolu tobendi noo ɲaameŋ. The activist commented, komeŋ i ye meŋ fo. Bari niŋ i ye kuu tobendi noo jee, ɲiŋ kuwolu te ke noo la, a te ke noo recurrence waati wo waati. Ɲiŋ i ko the two argued that ɲiŋ moo fuloolu balanta meŋ na, meŋ be ko democratic reform, wo le mu marali kendoo falindiroo meŋ ɲanta ka soto in the region na maafaŋo ɲiŋ na, have not managed, i maŋ a topatoo de, niŋ i naata a jiibee, i ka a fo meŋ na dramatically strengthen, ka naa i ɲanta ka a bambandi ɲaameŋ falindiroo la karoo la, na social contract, komeŋ dookuwo meŋ be i bulu puru na jamaa i ɲanta ka kuwolu topatoo jee ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ i ka a meŋ na state society relation, komeŋ niŋ i naata na dinkiraalu to, n teemoolu to teŋ, ko as one of us have written, komeŋ itolu kono doo ye safeeroo ke Songwaya, dinkiraa to ko the neoliberal post-conflict, komeŋ niŋ i naata i ka a fo meŋ na neoliberal conflict project, wo lem reconstruction, ka naa dadaaroo ke feŋ na santeŋ, i ka a fo meŋ na meŋ a ɲanta ka wara baake, faasaaroo la karoo la by the West, wo lem ɲiŋ tubaaboolu teŋ and its subordinate, aniŋ ɲiŋ institution domandiŋo meŋ be koto la has failed, wolu failta le to, after the perception of a remote state in West Africa, komeŋ saafereŋ in Africa wo maafaŋo la in bankoolu meŋ be jee. Ko this failure, ɲiŋ failure ɲiŋ has resulted, a naata naa ke feŋ ne ti meŋ, ɲiŋ boo meŋ sotota i la wo karoo la teŋ, puru muŋ na doroŋ creation of a cocktail of distant elite as well as political naivety that continuously ignore the youth. Komeŋ a maŋ suŋ feŋ wo feŋ na, ɲinnu meŋ be jakasiriŋ ɲoo kono teŋ, i ka meŋ na ko jake fanjanfandi kuwo la ɲiŋ elite ɲolu la, wo le mu ɲiŋ elite ɲolu, wo le mu ɲiŋ moo kummaalu le teŋ, sako ɲiŋ political, aniŋ fanaŋ politikoo la karoo la bambambaliyaa la, niŋ i naata meŋ be continue kaŋ ke i daabu fondinkewolu la karoo la, wo le ka naa ɲiŋ bee samba naŋ understand de bulu, komeŋ n si a faham noo ɲaameŋ, coup d'État teŋ and counter coup d'État, aniŋ fanaŋ ka coup d'État counter, komeŋ niŋ i ye coup d'État ke puru ka a boyindi, doolu fanaŋ naa ka a boyindi ko are not the solution. Wolu maŋ ke feŋ ti meŋ, wolu si naa kuwolu topatoo noo Africa la, Africa's governance problem, Africa maraloo keɲaa la jee to, coup d'État aniŋ counter coup d'État te wo topatoo noo ko wo bee, niŋ i ye a jiibee some of the coups, ɲiŋ coup d'État mennu ka ke West Africa, na Africa tilijiyo ɲiŋ kono, did not just happen. A buka ke komeŋ niŋ i naata a jiibee, kuwolu la, wo ɲaama la in a vacuum, komeŋ kenseŋ ke noo. The activist added, komeŋ i ye meŋ lafi i la kumoo ɲiŋ kaŋ. See page 5 for more. Komeŋ niŋ meŋ lafita puru ɲiŋ kuwo ɲiŋ ye a labaŋ daameŋ to, nte futa noo la wo bee to, bari komeŋ niŋ meŋ lafita puru ka a labaŋ, niŋ i taata Standard la page 5, i be ɲiŋ kumakaŋo, i be a bee soto noo la jee to. Saayiŋ ŋa taa moo saboolu mennu ye i muta, poliisoolu ye meŋ muta feŋ na, i ka a fo meŋ na ko daaji ka ntayaa be doo kono, Amadou Dia Adama le ye safee, 23 young men comprising komeŋ ɲiŋ moo 23, Gambia diŋolu be kono, Senegal be kono, Sierra Leone be kono le kunuŋ, i ye wolu samba kiiti dulaa ɲaatiliŋo la, magistrate meŋ be ko Umar Jabang Kanifing. I ye i tuumi meŋ na doroŋ idle, ka tara kalantayaa kuwo ke kaŋ, aniŋ ka tara kuu ke meŋ luwaa maŋ soŋ a la, be doo ɲiŋ kono, daaji kantayaa la, causing common nuisance, komeŋ maakaŋo la, niŋ i naata be doo ɲiŋ kono, moolu maŋ lafi meŋ na. All of them, ɲiŋ bee balanta i ye chargesolu meŋ laa i toŋo la. Police prosecutor meŋ be ko AS Ole Bob, ate le ye ɲiŋ fo, niŋ i naata a jiibee kiiti dulaa ɲiŋ to ko that ɲiŋ kewolu teŋ have conducted themselves, i naata i faŋ kafundi ɲoo ma le dinkiraa meŋ be ko maana ɲaa la meŋ likely to cause, puru i si naa i be feŋ ne ke kaŋ jee to, meŋ be ko i be luwaa tiɲaa la ke kaŋ banta la jee to. A ye meŋ danteyaa ko ɲiŋ kewolu teŋ cause annoyance, i ye kamfaa le samba naŋ niŋ i naata a jiibee and inconvenience, komeŋ meŋ moolu maŋ lafi meŋ na, jamaa, niŋ i naata a jiibee and beg the court, itolu naata naa daantaroo ke kiiti dulaa la ko not to grant them, kana naa ɲinnu i bula i taa suwo kono, as they are frequent offenders. Ɲinnu waati wo waati, ɲiŋ dinkiraalu to, i ye i muta ɲiŋ dinkiraa meŋ to, i ka tu ɲiŋ maaɲaa jawuyaa la jee to, i ye moolu toora baake le, sako naata naa jee ke dulaa ti daameŋ moolu buka jee, moolu buka hakiloo buka tenkuŋ noo jee to, inconvenience, i be dinkiraa to, hakiloo maŋ tenkuŋ noo dulaa to, aniŋ kamfaa meŋ ka tarandi wo moolu la karoo la jee to, wo ka siyaa baake le. Wo ye a tinna ko i naata ɲiŋ fo kiiti dulaa ko i kana naa beeloo dii i la, janniŋ kiitiyo ɲiŋ be baŋ na. Ko we have series of cases. A ko case jamaa le be keriŋ, i naata a jiibee, and even this court, hani ɲiŋ kiiti dulaa faŋo meŋ be jee to, and other courts, kiiti dulaa koteŋolu to can be witnesses, i si ke seedeyaaraŋo ti ko to that, komeŋ ka a je ko ɲinnu la case ɲiŋ be dulaa jamaa to, therefore, wo kamma la, a ko the Gambia Police Force, wala Gambia la policeolu ti, came up with an operation too clean puru i naata naa saayiŋ puru ka sendeyandiroo ke ɲiŋ kuu siifaalu la beedoo ɲiŋ kono, so that puru banku diŋolu i si naa naa i fanaŋ si i la liberty ɲiŋ enjoy noo ɲaameŋ bankoo kaŋ. I be jee to moolu ye a tinna i maŋ free noo jee, i maŋ i la freedomoo soto. Ka a fo meŋ na ko enjoymentoo la, i la liberty aniŋ freedom of movement, moolu si taa noo daa wo daa i lafita la, i te sila la. A ko wo kamma la, niŋ i naata juubee, a be kumandiroo ke la kiitidulaa, i be kumandiroo ke la kiitidulaa la, ate kewo ɲiŋ, prosecutor ɲiŋ, to grant them bail for the safety of, not to grant them bail, i kana naa bailoo dii i la puru tankoo si ke noo wo maafaŋo la ɲaameŋ fo janniŋ i be i la kuwo laa la ɲaameŋ. Musoo naata naa daaniroo ke meŋ na kiitidulaa ɲiŋ to meŋ be ko prosecutor ɲiŋ. A naata naa tuumiroo laa moolu kaŋ meŋ be ko, sorry, i ye meŋ tuumi teŋ, wolu naata naa daaniroo ke puru muŋ na doroŋ, saayiŋ ko kiitidulaa si bailoo dii i la as they have families, komeŋ dimbaayaalu be i bulu suwo kono. A ko most of them, itolu kono jamaa be jee bee, i balanta kootoo le maŋ tara kalanta, ye a la ɲiŋ bee maŋ fo ka ko they were arrested on their way home, komeŋ i ye itolu muta siloo le kaŋ wo tumoo i bi taa i la suwo ɲiŋ kono, niŋ i naata juubee from legitimate work, komeŋ i bota i la dookuwo meŋ na, niŋ i ye a juubee. Magistrate Jabang, meŋ be maraliŋ kiitiyo ɲiŋ kunna, after hearing, kabiriŋ a ye i lamoyi polisoolu la kumakaŋo la aniŋ ɲiŋ tuumiri moolu teŋ, a naata naa kiitiyo ɲiŋ ɲorindi 17 August, ɲiŋ karoo tili 17 la, wo luŋ ne a be ruling ke la puru ɲiŋ moolu fo i si naa i bula noo puru muŋ na doroŋ, ka a fo meŋ na ko prosecution fanaŋ si i la fayiloo ɲiŋ case ɲiŋ open noo ɲaameŋ. Ka continue accused personolu teŋ, mennu ye i tuumi teŋ, meŋ i be i too fo la teŋ, Alpha Dampha, Gambiyanoo le mu ti, Janko Sanyang, wo fanaŋ mu Gambiyanoo le ti, Bubakar Seka, wo mu Gambiyanoo le ti, Arafang Baji, wo fanaŋ mu Gambiyanoo le ti, Ibrahima Kamara, Gambiyanoo le mu, Wa Sedi Ba, wo mu Gambiyanoo le ti, Aliou Khan, wo fanaŋ mu Gambiyanoo le ti, Malik Nyang, Gambiyanoo le mu, Muhammad Jobe, Pierre Jatta, Gambiyanoo, Muhammad Jobe, Pierre Jatta, wolu bee mu Gambiyanoo le ti, aniŋ Papa Khan, Senegalee le mu ti, Ibrahima Jallow, wo mu Sierra Leone le ti, Musa Sala, Ibrahima Kamara, wolu bee mu Gambiyanoo le ti, aniŋ Lamin, saforoŋ Lamin Manka, wo fanaŋ mu Gambiyanoo le ti, Macho Sise, wo fanaŋ mu Gambiyanoo, Bubakar Jallow, wo fanaŋ mu Gambiyanoo le ti, Yero Sedi, wo fanaŋ mu Gambiyanoo le ti, Abulai Diba, Gambiyanoo le, Musa Sedi Khan, Gambiyanoo le, Alpha Omar Jallow, Gambiyanoo, Sheikh Tidiane Faye, Gambiyanoo le, aniŋ Mohamed Touré, wo fanaŋ mu Gambiyanoo le ti, komeŋ kumakaŋo danta daameŋ. So, n baadiŋolu, ŋa a juubee n na time meŋ tuta jee to, ŋa a juubee fo n si kiliŋ laa noo ɲiŋ kibaaroolu kaŋ baŋ santeŋ. So, ŋa taa Angleterre bankoo kaŋ, Gambiyanoo meŋ ye a soroŋ a ka luntaŋolu mennu kayiti i bulu, a ka wolu samba dookuu dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ kewo meŋ, a ka moolu recruit wala a ka i taa dookuwo la, luntaŋolu mennu maŋ kayitoo soto, puru i ye taa fitaroo la supermarket, saatewo meŋ i ka a fo a ye Sainsbury supermarket ɲiŋ. I ye a soroŋ sanji 6 le la, 6 years in prison. Komeŋ a la case ɲiŋ, last month or month before, a la case ɲiŋ be keriŋ nuŋ. Mohamed Chone, ɲiŋ mu sanji 15, Chenu, Mohamed Chenu, sanji 55, a bota, a be siiriŋ miŋ to, dinkiraa meŋ be ko Bury Close, Oxford, a be wo le to, assisted unlawful, oh, sorry, assisted unlawful immigration and conceal criminal property between 2006 and 2016. I ye ate muta meŋ na doroŋ, a ye maakoyiroo le ke feŋ na meŋ luwaa tiɲaa le mu, immigration luwaa ɲiŋ, meŋ be dendiŋ ka feŋo maabo kulloo kono meŋ be ko criminal property, feŋo meŋ be ko criminal kuwo le mu, saŋolu meŋ be ko ka bo 2006 ka taa 2016 saŋo kono. Kewo ɲiŋ, he worked as a supervisor, ate le ka jiiberoo ke ɲiŋ moolu la for two cleaning contractor, komeŋ ɲiŋ dinkiraa meŋ be ko ɲiŋ cleaning contractor be, a ye meŋ be i bulu teŋ. Aniŋ fanaŋ dinkiraa meŋ be ko place illegal migrants. So, wo dinkiraa to a ka naa naa luntaŋolu samba jee to, luntaŋolu meŋ i la kayitoo maŋ topatoo Angleterre bankoo kaŋ, ka i ke fitarilaa ti supermarketoo ma, i ka a fo jee Sainsbury store, niŋ i naata Oxfordshire, aniŋ fanaŋ i ka a fo daameŋ Wiltshire, ɲiŋ dinkiraalu to a ka i samba wolu to. Judgeoo ɲiŋ meŋ be ko Michael Glickhill QC, a ye meŋ dandi, wo le ɲiŋ ti he took advantage of them. Komeŋ ɲiŋ, a ka manta fonkoo le, Mantaa beŋolu ye taa ka wolu jaayi ɲiŋ moolu kaŋ, wo lemu, bari ɲinnu maŋ kayiti soto, kayiti te i bulu, puru a si i samba dookuwo la ɲaama ka i use, a ko ɲiŋ kewo ye wo le ke ɲiŋ dookuulaalu kaŋ ɲiŋ illegal migrantolu to. Wo kamma la ate Chon, originally from the Gambia, ko a bota Gambia le, work for two cleaning company, a be dookuwo la ɲiŋ cleaning company fula le, responsible for providing contract, ate le ka contractoo ɲini ɲiŋ moolu ye, ɲiŋ cleanersolu ye, company ɲiŋ to in multiple, i ka a fo meŋ jamaa, moo jamaa la meŋ be ko Sainsbury store ɲiŋ to. Ko kaboo saŋo la meŋ be ko 2006 ka taa 2016, he put West African migrants, na maafaŋo ɲiŋ na luntaŋolu meŋ ka bo jee to, meŋ kayiti te i bulu, up in property, diŋiraa meŋ be ko he own, ate taama diŋiraa meŋ to, with some of the workers, aniŋ dookuulaalu teŋ meŋ i ka meŋ na sharing rooms, komi i bee ka tara laariŋ room kiliŋo le kono, aniŋ laaraŋ kiliŋo ɲiŋ kaŋ ɲiŋ immigrantolu teŋ. O migrantolu, komi Angiloolu ka a fo ɲaa, Jankoolu ko immigrant. He also created false identity. Ka naa suteeraŋ kayitoo ti de meŋ a maŋ ke tooɲaa ti, faniyaa le mu, i ka meŋ na falsified, ka feŋolu, kayitoolu false, ka meŋ be ko bank statementolu meŋ maŋ ke tooɲaa ti, a ka wolu bee dadaa ɲiŋ moolu ye. Ka continue hani bii, ate kewo ɲiŋ na karoo la, the Home Office, meŋ be marariŋ luntaŋolu la kuwo la Angleterre bankoo kaŋ, i ye meŋ fo meŋ be dendiŋ decade, sanji 10, a decade meŋ tambita sanji 10 na a la, a be meŋ ke kaŋ teŋ, ate kewo ɲiŋ, ɲiŋ gaŋo meŋ be ko i ka ɲiŋ kuwo ke, made an estimate, i ye kodoo meŋ soto, ɲiŋ luntaŋolu meŋ i ka i dookundi teŋ, a taata kaaɲaŋ kodoo meŋ a profitoo taata fo pawuno 600,000, i ye wo profitoo soto jee le. Judgeoo ɲiŋ ne dante meŋ be ko Gledhill Chew, ate le ye ɲiŋ fo, a ko ɲiŋ ye ɲiŋ ke le doroŋ i lafita a la ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ ka meŋ na substantially undermine UK. Duŋ i naata tiɲaaroo ke baake le Angleterre la immigration law ɲiŋ na, aniŋ fanaŋ i ka control ɲaameŋ for his own benefit. Ate, a ye tiɲaaroo meŋ ke, a ke dali jumaa le kaŋ puru ate faŋo la kun nafaa ɲiŋ. He own experiences with dealing with the Home Office. Donc, ate, a loŋ ne ɲiŋ luntaŋolu la kuwo ka topatoo daameŋ Home Office, a ye woto kuwo ɲiŋ, a ye wo loŋ baake le, and office left you well equipped. Komeŋ Home Office left you well equipped to know how the immigration, donc wolu ye a yitandi a la komeŋ immigration law la systemoo ɲiŋ dookuwo la karoo la, aniŋ fanaŋ how illegal migration, donc ɲiŋ moolu mennu maŋ kayitoo soto, i la kuwolu ka taama ɲaameŋ puru muŋ na doroŋ, could avoid detention puru ate a ye ɲiŋ kuwolu loŋ ne, wo le ye a tinna a ka avoid puru muŋ na detention by the authority meŋ si naa ke ɲaatonkoolu ti ka i muta noo, aniŋ fanaŋ obtain work to support themselves puru ka naa dookuwo sotondi noo i faŋolu ye, puru i si i faŋ faasaa noo ɲaameŋ. Ɲiŋ ye wo keɲaalu bee loŋ ne, a loŋ meŋ be sartoolu meŋ be laariŋ immigration kuwo ɲiŋ kuŋ Angleterre bankoo kaŋ. Wo kamma la, three other defendants, moo saba kote tarata jee meŋ fanaŋ be ɲiŋ kiitiyo kono, i ka meŋ ne ko Sabi Jeng. Sabi Jeng, aniŋ wo mu sanji 48 le ti, ate bota Oxford. Isaac Nimo, ate mu sanji 41 le ti, ate bota minto, Bicester, aniŋ fanaŋ Helen Tanko, ate mu sanji 54 ne ti, ate bota minto Northampton. Ɲiŋ bee were given suspended jail term for fraud offence, komeŋ i ye meŋ dii la jail term, suspended jail term for fraud offence, komeŋ i ye tapaleyaa meŋ ke luwaa tiɲaa la karoo la. Ibrahima Jabang, ate meŋ mu sanji 15, ate be minto le, a be siiriŋ minto le, wo le Luton, Angleterre bankoo kaŋ, is believed to have left the country, ate be meŋ fo kaŋ, meŋ faŋo mu kuwo kuŋo ti, ate le borita nuŋ ka a fo i ye a je ko a crossita nuŋ Maroc bankoo ɲiŋ kaŋ, niŋ i ye a jiibee, wo tumoo a jiki ko i be a soroŋ na le, luŋ meŋ kiitiyo ɲanta ke la, a naata naa wuda a ye Angleterre bankoo ɲiŋ ma. Bari a ye meŋ tu a kooma, a ye meŋ be a maakoyi kaŋ, i naata naa wo le muta i ye wo soroŋ, saayiŋ i be temboo meŋ to, ɲiŋ doolu ye suspended jail le dii wolu la. Komeŋ was given a 23-month sentence, komeŋ i ye meŋ dii a la wo lemu, ate meŋ kabiriŋ a ye bankoo bula, to have left the country. A ko, i ko was given a 23-month sentence, ate sanji 20 aniŋ, sorry, kari 23 sentence o, i ye wo le dii ate la. N baadiŋolu, m be a fo la ali ye ko m be duŋ na jaŋ ne, time o ɲiŋ so ɲina la, bii to n te tambi noo la jaŋ ne, so fo ŋa a taŋ jaŋ to. Because headline olu to, ŋa wolu emphasize baake puru doroŋ i si a je ko hani time o maŋ so, i si naa a je ko n na event o ɲiŋ ŋa a yitandi ɲaameŋ ŋa a bee cover le. So, Ala baraka, n na ali baadimmaa. N na ali baadimmaa le, Alhaji Adama, RA Radio niŋ AR Radio, Spain banko kaŋ salsata wo ɲiŋ kono.